Mi d-usiɣ, je suis déterminé, quel que soit, nebna ɣef annect-agi meḥsub, je suis déterminé à aller de l'avant, mačči d wagad-agi i yessagaden, mačči d wagad-agi i yerran ar deffir, nekkni nɛezm-d, nɛezm-d, nekkni ad nini kan, on condamne l'acte-agi. Nekkni nebɣa, en tant que la direction de la JSK, on a décidé d'appeler à une marche le samedi à partir de 11 heures. L'itinéraire ad t-nexdem, c'est la justice n Tizi Ouzou jusqu'à stade 1er novembre. Anda nsiwel akk i les supporters, i yimdanen akk, les pacifistes, ad d-asen, bac akken ad lḥun yid-neɣ, bac ad nini ilaq ad yeḥbes wannect-agi, ilaq la justice, ilaq la justice ad texdem ccɣel-is, ilaq daɣen le chef de sûreté, ilaq il va agir.